Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, ketemu lagi. Kali ini videonya berbeda. Nah, rencananya hari ini saya mau ganti harddisk laptop ini. Ini laptop Lenovo seri V310. Ini Core i3. Nah, ini laptopnya udah mulai lambat ya guys. Jadi sudah dapat harddisknya, SSD-nya. Dari kantor dikasihnya Samsung 500 GB. Katanya sih mending yang ini, lebih cepat katanya. Oke guys, kita langsung bongkar aja ya. Pertama-tama sebelum kita bongkar, kita harus pastikan semua kabel power dan kabel apapun dilepas ya. Oke guys, sebelumnya jangan lupa diklik tombol like, jangan lupa di subscribe ya guys. Klik tombol subscribe, klik tombol like, share ke media sosial teman-teman semua. Nah, seri ini ternyata dia tidak ada ini ya, baterainya nggak bisa dilepas ya guys. Di sini ada 1 2 3 4 5 6. Kita buka cukup yang di luar dulu. Kita buka casingnya. Nah, sekaligus nanti saya mau ganti thermal paste-nya, barangkali dengan mengganti thermal paste-nya jadi dia tidak cepat panas ya guys. Ini udah nggak ada bautnya, Kok bisa nggak ada bautnya ya? Orang sebelumnya juga. Ini saya udah pernah ganti pakai SSD yang ini sih guys, yang PCI Express itu apa namanya, Oke, 1 2 3 ini lupa. Oke, kita coba. Mana nih? Kemarin di sini nggak ada. Mestinya sih nggak susah ya. Mestinya karena dia, saya lupa nih guys. Ini saya lupa nih. DVD room. Berarti kita buka aja nih. Ini DVD roomnya dan bisa kita atasin. Kita singkirkan dulu. Nah, di sini ada 3 baut yang pipi. Dia pipi, jadi nggak gampang. Aduh, ini kecil deh guys. Kita coba ini. Bisa. Jadi kalau teman-teman punya laptop seperti ini, dan udah mulai merasa, kenapa keras yang ini nih? Dulu mungkin terlalu keras, udah nih. Kalau pakai kukunya baret. Nyala dia, aduh, kenapa nyala dia? Keangkat dia. Wah, nyala dia guys, kacau nih guys, nyala dia guys. Ini mana baterainya, nggak bisa dicopotin. Ini yang kita mau ganti, ini itunya, tapi kita harus matikan dulu nih. Kenapa dia nyala guys? Begini nih, kalau dia tidak ada, biasanya sih baterai bisa dilepas ya guys, cuma ini kalau ada yang pecah. Kenapa nggak bisa dilepas baterainya ya? Kita mic-nya speakernya di bawah. Ini kita kencang dulu lah. Wah, kenapa bisa pantesan suka error kali ya? Bisa lepas ya?
rencana kita mau ganti thermal paste nya ini. Nah tuh, sekarang yang ini tadi saya udah pindahin. Berarti cukup deh. Itu dia. Nah, kita lepasin. Digeser dulu guys, nggak diangkat guys. Waduh. Ini guys, kalau kerjanya harus cepat-cepat biar bisa 10 menit kelar. Gimana tuh guys caranya? 10 menit kelar. Nah, bawahnya 1 tera tapi dia udah mulai tektok-tektok lah bunyinya. Padahal speednya juga bagus, 5000. Nih, kita simpan. Nah ini guys, saya udah pindahin. Saya senang nih model casing kayak gini nih, jadi tidak susah. Nah, kita langsung pasangkan saja ke bentukannya. Pasang baut-bautnya, ini simpan. Kita pakai eksternal, nanti ada data-data beberapa yang mau dipindah lagi karena itu 1 tera nggak mungkin pindah 500 GB kan ya, dan waktunya tadi nggak sempet sih. Bisa-bisa jadi yang penting-penting aja, dokumen untuk kerja-kerja aja. Wah, susah banget nih. Oke nih. ding dong, aduh udah banyak. Karena SSD nya juga baru nyampe tadi. Pengennya sih nyampenya tadi pagi ya, dia kan masih sempet dikerjain dulu sebelum kerja. Tapi ini keburu udah sore udah nyampe. Dan kita butuh banget nih. Soalnya udah Kerja apa sih guys? ntar teman-teman pada nanya, orang pada kerja apa sih? Kerja apa ya guys? Ada deh, insya Allah halal. Oke, kita pasang lagi. Udah. Oh, ini ada klepnya. Jadi dia harus ditekan, pasang. Gitu dia guys. Mana tadi? Oh, 1 doang sih tadi ya. Karena 1 udah kita pakai. 1 udah pakai di sini nih. Nah, kita sekalian Mau ganti thermal paste nya ini nih, udah panas banget. aduh, ini kenapa syutingnya? Susah. Bisa ini. Guys, kita coba yang lain. Mulai kan, oke nih. Kalau itu kan handle-nya Kecil ya, kalau ini kan handle-nya gede nih guys. simpan nih, kan pasti berbeda. Simpan, nah dia langsung lebih panjang. Dia pas pendek-pendek, kalian pegang tuh. Bismillah. Guys, jangan lupa guys, diklik tombol subscribe ya. Subscribe itu gratis. Waduh, pantesan nih guys. Debunya. Tuh lihat tuh. Ini kita bersihin dulu. Ini kotor banget nih. 12 seconds later. Oke guys, ini udah kita sikat-sikat tadi ya. Semoga aja. Sekarang kita bersihin ininya nih. Udah kering. Enaknya sih tuh. Enaknya sih guys. Ini kita sortir dulu ya. Sembari kita bersihin. Ini ya. Enaknya kalau punya pembersih komponennya apa? Thinner biasanya orang. Kalau kita ya pakai tisu aja ya. Kenapa kita harus bersihin? Ya biar
biar nggak ada sisa-sisa kompon sebelumnya. Jadi ternyata dia besinya aja langsung nempel ke chipsetnya. Ini heat pipe-nya doang nih. Oke guys, tuh tangan aja langsung coklat. Nanti kita cuci tangan. Ini udah nggak ada debu lagi. Laptopnya nih, ini CPU-nya nih, CPU-nya bismillah. Dia ada 2 di situ. Ada 3 nih. Ada 3 CPU di dalamnya. Di dalamnya ada 3. Ini VGA aja nih biasanya tuh AMD. Tulisannya AMD. Kalau dia discrete. Oke guys, Cepet aja. Nih kita dapat kemarin beli MX4 thermal compound. Kemarin ada jual. Jadi orangnya katanya salah beli. Jadi dia jual agak murah sih, cuma nggak tahu ya. Murah atau enggaknya juga saya juga nggak tahu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, mana? Oh itu dia. Jadi dia nggak perlu tebal-tebal, secukupnya. Nanti kita ratakan. Aduh. Oke, ini penting ini nih. Oke, pasang tutupnya lagi. Katanya sih dia nggak akan kering. Oke, kita ratakan. Nanti kan dia pas di press dia akan neken ya. Yang penting semua kepananya tuh. Kepan apa sih? Wah, ini kan kurang. Ini udah pas. Oke pas. Nah ininya masih bersih lah ya. Ternyata dia berdebu banget guys. Bismillahirrahmanirrahim. Dia akan lari-lari tuh. Oke dah, kita kencangkan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Terus tahu berfungsi atau enggak gimana nih guys? Ya paling enggak pas kita pakai ya panasnya sedikit berkurang. Wah, ini tapi gini ya. Oh, berarti bagian itu kita pasangnya kalau bisa sih sambil silang ya guys. Jadi atas bawah. Oke guys, selesai. Simpan. Kita pasang lagi. Wah ini udah banyak yang betah-betah. Ini yang tadi kita buka cuma itu, ini udah. Kita pasang lagi. Berapa menit aja nih guys? Aduh, kenapa tuh? Musiknya kluk gitu. Pengen sih bunyinya kluk. Udah. Oke guys, kita pasang board-boardnya. Biar nanti kalau ada apa-apa gampang dibukanya guys. Tadi kita nggak ada buka-buka kabel kan guys. Nyangkut ntar di video roomnya. Semuanya sama sih ya guys. Enggak beda-beda nih. Yang gendut, yang kecil. Kita pasang dulu di videonya. Bismillah. Data apa aja sih yang dipindahin? Email, tuh paling penting. Email, dokumen kerja, username, password, nah itu yang penting. Mungkin karena laptop kantor sih ya guys, jadi kita mana cepet ya, tapi
kalau laptop pribadi kita pelan-pelan, jangan sampai lecet, diawasin, nah gitu guys. Kalau ini merah ya guys, jadi kalau biasanya gitu guys, karena yang kantor ya, jadi ya kita benerin aja, kita pasang sendiri. Belum lepas lah, belum kurang aja bautnya. Cuma ada 3. Lucunya ini baterai nggak bisa dicabut jadi ya apa boleh buat. Nah jadi kira-kira perlu pakai ini nggak? Kemarin saya beli ini karena Panas, shippingnya panas banget. Tuh kan, jadinya kotor. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, mouse jalan, fingerprint jalan. Ya, so far normal. Kita bisa kerja lagi. Apakah semakin cepat? Pasang lagi. Oh, ternyata ini tidak pas. Ini nggak pas. Siapa udah? Ini nggak pas. Oke. Kita mati-matiin dulu. Oke, kita ganti dulu itunya. D, tadinya kita pakai E. Kita ganti dulu. This PC. Nah, ini mulai. Oh, kita harus ke ini nih berarti. Manage system, disk management. Change drive letter, change jadi D. Oke, yes. Oke, muncul semuanya. Oke, kita restart. Mungkin bisa kerja lagi. Fan nyala, belum panas. Nah, ada selama kita pasang ke casing ini. Oke, kita pindah-pindahin. Cakep nih, jadi nggak perlu pakai baut. Pasang lah. Alhamdulillah. Oke guys, tampaknya dia sudah nyala kembali, bisa menyala kembali. Kita fingerprint. Oke, chargingnya nyala, wifi nyala, speaker ada. Oke guys, terima kasih udah menyaksikan video ini dari awal sampai akhir, ribet-ribetnya. Jangan lupa teman-teman di subscribe ya, pencet tombol like-nya, pencet tombol loncengnya, karena insya Allah setiap hari Jumat kita akan upload video-video baru, video macam-macam. Kita tidak fokus ke satu, sementara ini apa aja kita bisa review, kita unboxing, kita bikin kopi, kita perbaiki apa-apa aja, kita akan share di video ini. Terima kasih sekali lagi guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.